Cofia gyfodi Iesu Grist o ha Dafydd o feirw yn ôl fy efengil i. Wel, fel dwedes I, dyma lythyr ola'r apostol Paul ac mae'n sgrifennu at y dyn ifanc yma, Timotheus, sydd yn weinidog bellach yn Ephesus. Timotheus yn ddyn o fath arbennig, yn ddyn ifanc. Oedd rhaid i'r apostol ddweud wrtho fe, na ddiystyred neb dy ieuenctid di. Mae'n anodd yn bell waith, chi'n bod, i rhywun ifanc di-brofiad i fod yn weinidog mewn eglwys lle mae yna bobl hŷn llawer mwy profiadol nag e. Oedd e'n wynebu'r broblem yna. Oedd e'n anhwylus. Oedd e'n fachgen sal mewn gwirionedd, oedd gydag e drafferth yn istimog. Ac mae'r apostol Paul yn ei annog e, ac i ni'n gwybod bod anhwylderau corfforol yn gallu effeithio ar yn ysbryd ni yn diw nhw. Ac mae rhywbeth gydag e ddweud wrth Timotheus ynglyn â i anhwylderau yn istimog. Mae e'n mynd i fod yn ddyn prysur iawn hefyd fel gweinidog. Ac mae'r apostol yn rhoi agenda iddo fe fan hyn, a gallai fe fod wedi blino i ddechrau trwy glywed beth oedd yr apostol yn ei annog ei fod ac i wneud fel gweinidog. At hwn mae'r apostol yn sgrifennu. Mae'n sgrifennu o garchar, fel dwedes I, yn Rhufain. Dyw e ddim yn drist o gwbl, mae'n wynebu'r diwedd. Mae'n gwybod bod ei ymddatodiad ag ar llaw, mae'n gwybod bod ei farwolaeth ag ar llaw, ac yn ôl traddodiad fe ddienyddiwyd yr apostol Paul tu allan i Rhufain yn y diwedd. Ond ar hyn o bryd mae yn fyw i gynghori ac i helpu gymryd gallu y gweinidog ifanc yma sydd yn Ephesus. Ac mae'n sôn am yr efengil, cofia gyfodi Iesu Grist o ha Dafydd o feirw yn ôl fy efengil i. Wel, feddwn ni at fy efengil i, ond beth am yr efengil i ddechrau? Ni'n clywed y gair yn gyson iawn, ynddi ni? The gospel. We hear it often. But I wonder, do we know what actually the gospel is? Beth yw yr efengil? Ta rhywun yn gofyn I chi. Allech chi ddweud yn blwmp ac yn blaen, wel, dyma yw'r efengil. Wel, os nad ych chi'n siŵr, dyma fe I chi. Iesu Grist. Dyna yw'r efengil. The gospel, very simply, is Jesus Christ. Will you remember that? If you don't remember anything else. Remember that the gospel is Jesus Christ. Yn gyntaf I gyd, ffeithiau amdano fe. Nawr fydd y rai yn syni clywed hyn, ac bydden nhw'n meddwl mai rhyw syniadau yw'r efengil. Philosophy o fath arbennig yw'r efengil. Ddim o gwbl. Mae'r efengil yn cynnwys ffeithiau hanesyddol. A gan I bod nhw ffeithiau hanesyddol, does dim troi nôl arnyn nhw o gwbl. Mae'r pethau dwi'n mynd I ddweud wrthoch chi nawr, ddigwyddodd yn hanes Iesu Grist, yn y gorffennol wedi digwydd, beth bynnag mae'r atheistiaid am ddweud ynglyn â Christnogaeth, gallen nhw byth a troi'r cloc yn ôl, mae'r pethau yma wedi digwydd. Fe ddath person o'r enw Crist Iesu i'r byd. Fe ddath i'r byd ar adeg arbennig. Dyma'r hanes I chi yn awr. We have these time markers for the coming of Christ. When Cyrenius was governor of Syria, that particular period, that particular era. Now, nobody's made that up. It actually happened. It's historical, you see. And then we find that the Lord Jesus Christ, of course, was born in a certain geographical place. He was born in Bethlehem. Ac ni'n gwybod bod Mair a Joseph wedi dod o Nazareth I Bethlehem o blegyd y cyfrifiad, o blegyd y census. Ac dinas Dafydd oedd Bethlehem ac o'n o linach Dafydd.
ac oedd rhaid iddyn nhw ddod fanna i'r lle arbennig hwnnw mwyn i'r arglwydd Iesu Grist i gael ei eni. I ni'n gwybod bod e wedi, pan ddechreuodd ei weinidogaeth, bod e wedi mynd o gwmpas gan weithio'r daioni, a'r gair yn dweud iddo fe wneud gwahanol fath o wirthiau, bod e wedi dysgu y bobl, ac yn y diwedd bod amser wedi dod rhyw 33 o flynyddoedd ar ôl i enedigaethau pan y buodd e farw. I ni'n gwybod bod e wedi cael ei groesoelio dyna fel oedd y Rhufeiniaid yn dienyddio bobl, creulon tu hwnt, ond oedd e ddim yn beth anghyffredin, i fod e wedi cael ei groesoelio ar adeg arbennig eto dan Pontius Pilate, pan oedd Pontius Pilate yn rhaglaw dros Judea. Nid ar unrhyw gyfnod arall, ond ar y cyfnod arbennig yna y yr arglwydd Iesu Grist farw. Wedyn, i ni'n gwybod bod e ddim wedi aros yn y bedd, o blegyd fod yna lygadystion. There were eyewitnesses that saw him after he died, after he had risen from the dead. Mae'r Magdalen oedd y cyntaf i weld yr arglwydd Iesu Grist. Fe welodd, ac maen nhw'n cael ei enwi yma, rhai o disgyblion, fe welon nhw y person yma. Wedyn, mae yna 500 o bobl sydd ddim yn cael ei enwi, wedi gweld yr arglwydd Iesu Grist, a'i llyged ei hunain yn dystion, ac mae record gyda ni fan hyn o ffeithiau yr atgyfodiad. Ffeithiau yw rhain i gyd. Fe welodd y disgyblion ar ôl 20 diwrnod, 40 days hence after the resurrection, disciples saw the Lord Jesus Christ ascending o fynydd yr olewydd. Ac oedd e wedi dweud wrthyn nhw, mi fyddai'n dod nôl yr un ffordd a dwi wedi mynd, ac ni'n dal i ddisgwyl yr arglwydd Iesu Grist i ddod nôl, ac mi fydd hynny'n ffaith hefyd rhyw ddiwrnod. Nid myth yw'r pethau yma o gwbl, wrth gwrs, ffeithiau yw nhw gyd dwi wedi sôn wrthoch chi amdanyn nhw. Ond nawr te, mae'r ffeithiau yma'n golygu rhywbeth. These facts have a meaning. The coming of Christ, his life, his death, his resurrection, they all mean something. Mae arwydd o cad iddyn nhw i gyd. A beth oedd ystyr ac arwydd o cad genedigaeth yr arglwydd Iesu Grist, ymgnawdoliad yr arglwydd Iesu Grist? Wel, fe ddath e i ddangos Duw i ni, ac mae'n gallu dweud fel hyn, neb am gwelodd i a welodd y tad. Does dim eisiau i unrhyw un i fod yn atheist. Does dim eisiau unrhyw un i fod yn agnostic mewn gwirionedd. A dyfalu, a oeddi Duw yn bod. Nobody needs to wonder whether there is a God or not. The Lord Jesus Christ said, he who has seen me has seen the Father. There's the proof. He was God himself, of course. Mae'n dod i fod yn gyfryngwr rhwng Duw a dynion. Mae eisiau pont arno ni, ac nid pa brifain yw'r bont ychwaith. Mae'n dweud mae fe yw'r pontifex, fe yw'r bont rhwng dyn a Duw. Mae'r cabledd yw hwnna, wrth gwrs. Dim ond un cyfryngwr sydd rhwng Duw a dynion, y dyn Crist Iesu. Ac fe ddath i fod yn i gydio Duw a dyn, oedd yn ddyn i hunan, i gydio Duw a dyn ar y llawr a dod â nhw at ei gilydd. Fe ddath e'r pwrpas yna. Fe ddath i fyw bywyd glân. Fe ddath i fyw bywyd fel y dylen ni fod wedi byw bywyd. Fe ddath i gyflawni'r ddeddf. Fe ddath i fod yn ifydd. The first Adam failed. He failed miserably, and I failed with him. I can't live properly. I can't live well. I can't live as I should. Why? I'm a sinner. The Lord Jesus Christ was not a sinner. And he came and did live that absolutely perfect life. And what many people don't realize is that it was a representative life. And he came to live that life for his people. As he came to die for his people, he'd previously lived for his people. Mae'n dod wedyn te at y groes. Beth yw ystyr y groes? Beth oedd yr arglwydd Iesu Grist yn gwneud ar y groes?
Fydde llawer o bobl yn meddwl oedd o'n gwneud dim byd. Gwneud dim byd ar y groes. Oedd yr arglwydd Iesu Grist yn weithio'r gweithion. Fe weithiodd trwy fywyd, gwisgo gyfiawnder i ni, ond ar y groes mae e'n gwneud y gwaith grath y tad i ddanfon e'r byd i fwyne, i gymryd pechodau bobl arno fe hunan, i dalu amdani nhw trwy farw yn ei lle nhw. A dyna waith mawr yr arglwydd Iesu Grist, a trwy wneud hynny, trwy dalu y pris am yn pechodau ni, a'r pris oedd ei werthfawr waed e, mae'n gallu clirio'n pechodau ni, ac yn gallu, fel sbwriel, yn gallu mynd â nhw, ac yn cymryd yn pechodau ni, cyn belled ag yw y dwyrain oedd i oedd y gorllewin, felly y pellhaodd e fe ein camweddau oedd i wrthym. He took my sins and my sorrows and made them his very own. That's what the hymn writer says, and that's what happened on Calvary, and he paid the price for them. And so, in removing sins, we call it expiation. Mae'n dod wedyn ac mae'n gallu cydio y pechadur a Duw. Y pellter oedd rhyngddynt mor fawr, fe llanw oedd ei haeddiant i hunan. Mae'n dod i wneud heddwch. Mae'n dod i wneud heddwch rhwng y pechadur a Duw. The Lord was a peacemaker. And he made peace. He is our peace. Peace between God and the sinner. And when we believe in him, we can have that peace, and we can know that peace, yr hedd na sgwyr y byd amdano. Fe ddath ei wneud y pethau yma i gyd. Ac wedyn, beth oedd ystyr yr atgyfodiad? Wel, fe atgyfododd mwyn mynd i'r nef ac mynd yno fel yn rhagflaenor ni. The Lord Jesus, he rose from the dead in order to go to heaven as the great pioneer, to open the way, to open the gates of heaven, as it were, for his people, and all his people who believe in him, all believers, they come in his train, and we can be sure that we can be at last in heaven, saved by his precious blood, if we believe in the Lord Jesus Christ, because he's opened the way. He is the way. I am the way, he said. Fe'r ffordd newydd a bywiol mewn i'r nefoedd, ac wrth gwrs mae'n rhoi gobeith i ni yn diwedd. Mae'n nid y bydd yw'r diwedd, ac mae'n dangos trwy atgyfodiad a'i esgyniad y bydd yna atgyfodiad i'n cyrff ni hefyd. Ryw ddwrnod os ni'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, a fi'n cofio trafod gyda Philip Jones emynau angladd, ac dyn nhw ddim yn cael eu canu bellach gymaint wrth gwrs, achos di bobl ddim yn gwybod y tonau, ond maen nhw'n hyfryd iawn. Bydd myrdd o ryfeddodau a'r doriad bore wawr. Pan ddelo plant y tonnau, ni di bod yn y tonnau, yn iach o'r cystydd mawr, o llynau gynnau gwanion, ac ar ei newydd wedd, yn debyg iddo'i harglwydd, yn dod i'r lan o'r bedd. That's what is the future. That's the future for God's people. The resurrection of the body. Going to heaven, of course, mynd i'r nefoedd pan mwyn i marw, cael bod gydag ef, ond yn y cyfamser mae'r corff yn huno yn y bedd, aros i'r alarm i fynd i ffwrdd, a'r itgorn i ganu, a'r arglwydd yn galw o'r bedd i bobl. Dyna'r efengil i chi. Nawr, mae'r efengil, the word gospel in the original Greek means good news, of course, you've heard that. Yr efengil yn golygu newyddion da. Pam felly dyw bobl ddim yn anwesu'r newyddion da yma, ac yn derbyn y newyddion da yn llawen iawn, ac yn dweud, wel, mae hyn yn wych, mae hyn yn fendigedig yn newyddion da, a'r peth gorau wedi clywed erioed. Pam di hynny ddim yn digwydd? Wel, y blygyd na gos ddim yn deimlad o angen y newyddion da yma. Chi'n gweld, os ni'n credu bod ni wedi byw bywyd digon da mewn gwirionedd, digon da i baso, fe ddim angen
Crist arno ni i fyw bywyd drosto ni fel petai, yn lle ni. Fel bod ni'n cael yn cyfiawnhau wedyn gan y bywyd hwnnw yn cael ei gyfri i ni. Fyddwn ni'n teimlo bod angen Crist i farw drosto ni chwaith. We feel that we can muddle through in life, that we're not as bad as we might be, and there are many people worse than we are. We won't find a need for the Lord Jesus Christ. And the gospel will mean nothing to us as good news, really, will it? Ond os ni yn teimlo mewn gwirionedd bod ni wedi syrthio, bod ni'n ôl am ogoniant Duw, os ni'n gweld bod ni wedi methu pleso Duw, bod ni ddim wedi cadw deddfe Duw o gwbl mewn gwirionedd, bod ni fel Moses, chi'n cofio, pan gas y llechu'r ddedd, chi'n cofio beth nath ni dymer, well, i darnio nhw. Moses smashed the tablets of the law, and I'm afraid, that's what I've done myself. I haven't kept God's commandments as he means me to keep them perfectly, consistently, and he does mean that if I am to gain life by my own obedience, it's got to be perfect obedience. And I haven't been obedient, friends. Sad to say, I'm not boasting in it. I'm ashamed of it. I'm ashamed of my sins. But there's a Saviour, you see. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn newyddion da iawn i fi. Ydy'n newyddion da i chi? Ydy'r Efengil yn newyddion da i chi y bore yma? Bod modd i faddech bei chi? Modd i'w clirio nhw i ffwrdd? Modd i chi fod yn iawn gyda Duw? Is that good news that you can be right with God? Is that the best thing that you've ever heard? Best thing I've ever heard, I can tell you. And that he lives. I don't know how many funerals I've officiated in, and I feel it every time, Death is a cruel thing, isn't it? Separating husband and wife, children from father. The Lord Jesus has conquered it. It's glorious, isn't it? O annau, pale mai dy golyn. O uffen, pale mai dy fuddigoliaeth. Death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? Thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. And so we can look into that grave, can't we? It's not the end, friends. Not for believers in the Lord Jesus Christ. What do we say? Au revoir. Not farewell. It's good news what the gospel has done, friends, isn't it? Good news. I hope it is good news to you. And I hope, now then, secondly, that you're able to say, my gospel, fy efengil I. Sut oedd yr Apostol Paul yn gallu dweud, fy efengil I? How could he say, it's my gospel? There is only one gospel, mind. But how could he say it's mine? Well, you know his story. Fe gafodd I droi, fe gafodd droedigaeth ar ffordd Damascus, yn dofed. Ond doedd e ddim yn ymwybodol o'r ffeithiau yma I gyd ynglyn â bywyd yr arglwydd Iesu Grist, nag ynglyn â pwrpas ei ddafodiad e. Oedd e'n gwybod bod e wedi cwrdd ar arglwydd Iesu Grist ar ffordd Damascus. Dath y ddau ynghyd yn do ar ffordd Damascus. Yr arglwydd Iesu a'r pechadur yma. A Saul yn cael ei lorio. Ond oedd eisiau gwybodaeth arno fe. Os oedd e'n mynd I bregethu'r efengil, oedd eisiau ffeithiau arno fe. Ac fe gymrodd yr arglwydd o'r neilltu yn Arabia, mae'n debyg. Ac fe gafodd e seminar, fe gafodd e tuition personol wrth yr arglwydd Iesu Grist. One-to-one in Arabia. The Lord Jesus taught this man, Paul, the facts of the gospel and their significance. And you'll see him opening up these matters as he writes his letters. And so the Lord Jesus himself communicated the gospel to Saul of Tarsus, who became Paul.
A sgwni, oedden ni wedi derbyn yr efengil i ni wedi clywed. Nawr, fyddwch chi a fi ddim wedi cael yr efengil yn uniongyrchol wrth yr arglwydd Iesu Grist, ond o'r gair ac falle trwy bregethu'r gair. Fel na. Ond bod chi wedi clywed yr efengil, wy'n siŵr bod chi wedi clywed yr efengil, droion, faint o weithiau sgwni, i chi wedi clywed yr efengil, ond y cwestiwn yw, ydych chi wedi derbyn yr efengil? Ody'r newyddion da yma wedi cael ei anwesu gyda chi? Ody'r newyddion da yn newydd da i chi? Fe dderbyniodd yr apostol yr efengil. Ac fe gredodd yr efengil. Nid yn unig y pwyntiau gwahanol wy newydd sôn wrthoch chi am farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist, am atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Nid yn unig pwyntiau mewn credo fel petai, ond fe gredodd e'r person. Mi awn ni bwy y credais. I know whom I have believed, says the Apostle Paul. So he believed various points of the gospel, the life of Christ, the death of Christ, the resurrection of Christ, the ascension of Christ. He believed that these things happened, but also he trusted the person. Mi awn ni bwy y credais. Sgwni oedden ni wedi wneud hynny eriod. Sgwni oedden ni wedi ymddiried yn y person yma sydd yn newyddion da yr arglwydd Iesu Grist. Felly ni mynd mlaen a dweud bod e wedi byw yr efengil hefyd. Chi'n bod, mae yna lythyr bach personol at Philemon gyda ni fan hyn. A'r sefyllfa oedd bod gwas Philemon, caethwas Philemon Onesimus wedi rhedeg i ffwrdd. Ac mae Paul yn sgrifennu at bos, at Philemon, ac yn dweud, nawr, os di Onesimus wedi costi rhywbeth, os di we mewn dyled i ti, bydda i'n talu ar ei rannau, medda fe. Ac o le oedd e wedi cael hwnna, tybed? O le oedd e wedi cael y syniad yna? Wel, o'r efengil, wrth gwrs, achos dyna mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwneud, yw talu ar yn rhannu. Chi'n gwybod, oedd hwn yn byw yr efengil, byw egwyddorion yr efengil, yn ei fywyd bob dydd. Ac oedd e'n gallu dweud mewn gwirionedd, fy efengil i, it's my gospel. Vital, friends, that we're able to say this, that it's my gospel, my gospel. Now, let's come to the third thing. Cofia, he says, remember. Remember that Jesus Christ of the seed of David was raised from the dead according to my gospel. Well, let me just stick with one reason why, and it'll resonate with us perhaps as well. Sa'n ni'n gofyn i unrhyw Gristion, siwr i chi, wy'n credu fydde llawer iawn o Grisogion yn dweud dyddi yma, brysur. Ag o Timotheus, os oedd e'n mynd i ddilyn cyfarwyddyd yr Apostol Paul, oedd e'n mynd i fod yn ddyn brysur. Ysgrifennodd Goronwy Owen gywydd yn y 19th ganrif, ac mae'n sôn am bagad gofalon bugail. Mae'n sôn am waith gweinidog mae e. Bod gyda gweinidog lot i wneud. Ac os di gweinidog yn ffyddlon yn ei waith, mi fydd ei agenda fe'n llawn iawn. Mi fydd ei timetable yn llawn iawn. Meddyliwch am yr apostol yn dweud wrtho fel hyn. Nawr, Timotheus, mae rhaid i ti ymnerthu yn y gras sydd yng Nghrist Iesu, mae rhaid i fod yn strong man, cofia. Y pethau a glywais gen i fi trwy lawer o dystion, traddodau rai hynny ddynion ffyddlon, rhan o waith gweinidog yw dysgu, paso mlaen. Dysgu. Mae hefyd i fod yn filwr, nid yn unig yn athro, yn filwr, tydi gan hynny godded gystydd megis milwr da Iesu Grist. You can't be namby-pamby if you're a soldier. Be strong in the grace and also
Goddef gystydd, megis milwr da Iesu Grist. You have to be tough. As a soldier, as a spiritual soldier, you're in a war. And so you can't be namby-pamby. There is an element of resilience that you must have, he tells him. Remember, you're a soldier. You're a soldier. You're in the Lord's army. So he's to be a teacher, he's to be a soldier. Bob math o bethau eraill hefyd. Od ymdrech neb hefyd ni choronir fod ymdrech yn gyfreithlon. There's the athlete. You know, the background there is the games, the Olympic Games. And all athletes have to compete in a lawful way. They have to keep the rules. And this is what he's telling him. You're to be a teacher, you're to be a soldier, you're to be a spiritual athlete. I wonder about this young man. Did he feel tired before he started, you know, with what the apostle tells him? And he's got to develop personal graces, and he'll have to deal with difficult people in the churches. And so he's given instructions about this. He's going to be a very, very busy man. And you know, it's true of all of us that we can miss the wood for the trees. And on a Monday morning, friends, we are to remember when life is fraught, perhaps, when there's so much to do, when we've got lists, cofia. Bod Iesu Grist wedi cyfodi oddi wrth y meirw yn ôl fy efengil I. Mewn geiriau eraill, ti ddim ar dy ben dy hunan cofio yn y gwaith yma. Ti ddim ar dy ben dy hunan yn y prysurdeb yma, popeth y gofynion mawr yma. He had great, great responsibilities laid upon him. This young man who felt inadequate probably and was nursing his stomach trouble. You know, Paul tells him, take a little wine for thy stomach's sake. That'll calm the nerves in your stomach. But he was that sort of person, you see, very diffident. That was his temperament. There are all sorts of temperaments in the Christian church. And so the Apostle Paul tells him, now, look, you are joined to the Lord Jesus Christ, wyt ti mewn undeb â Christ, ac mae nerth yr arglwydd Iesu Grist, nerth yr atgyfodiad yno ti. Cofia dina nawr. Ar ored I llun. Pam fyddi di'n brysur, pa gadael e fynd o'r dy gof di. Remember that Jesus Christ is raised from the dead, and you're raised with him. Na beth mae'n gweud wrtho fe. Ti di atgyfodi gydag e. Mae'r apostol yn gweithio'r pethau yma mas yn yr epistol at yr Effesied, cyd gyfodi gyda'r arglwydd Iesu Grist. Roi e fel hyn. Nid bywyd sengl yw bywyd y Christian. When we become Christians, the single life is over. Now, there's a great temptation from time to time to see ourselves as solo, as singles, you know. We're not. If we're joined to the Lord Jesus Christ, he is our great bridegroom, we are his bride, and we're an item. We do things together. His power becomes my power. We're not single anymore. But we can forget that, you see. Cofia. Remember. It's very, very interesting to me how the apostle writes these things. And it's as if he inserts this here, doesn't he? Hey, remember? You're prone to forget, Timothy. You'll go under with all your responsibilities. Your stomach will get worse if you don't remember this. Cofia. Dyfodi Iesu Grist o ha Dafydd o feirw yn ôl fy efengil I. Amen. I canu am un 663.